Merci, Här President. De Kampf géint d'Kanneraarmut gehéiert zu den absolute Prioritéite vun dëser Regierung. Kanneraarmut betrëfft leider vill ze vill Familljen hei zu Lëtzebuerg an dofir ass et wichteg, se resolut unzepaken. Virun e puer Deeg war de Familljeminister Max Hahn an enger Radiosendung an huet verschidde familljepolitesch Moossnamen ugeschwat, déi als Zil hunn, d'Liewe vun de Famill vun enger Famill an eiser Gesellschaft generell ze verbesseren. Vill dovunner sinn och am Koalitiounsaccord festgehalen. An et ass fir eis wichteg, dës Moossnamen net nëmmen um Pabeier ze hunn, mee och konkret an d'Praxis ëmzesetzen. Mär begréissen, dass dës Moossnamen op eng séier an effikass Manéier ëmgesat solle ginn an do ukomme sollen, wou se am néidegste gebraucht ginn. Ech wollt dës Froestonn notze fir de Familljeminister no puer Detailer ze froen. De Minister huet a sengem Interview iwwer d'Kannergeld geschwat an iwwer déi verschidde Majoratiounen, déi Elteren, déi Kanner vu 6 respektiv 12 Joer hunn, kréien. Aktuell sinn dat ronn 23 Euro fir Kanner vu 6 bis 11 Joer a 56 Euro fir Kanner ab 12 Joer. Kann de Minister bestätegen, datt et zu Ännerunge bei de Majoratioune kënnt? Gëtt et schonn Detailer zu den neie Bäiträg? Beträg, pardon. Bis wéini kéint eng Entscheedung zu dësem Thema gefall sinn? Wéi gesäit et mat der finanzieller Ënnerstëtzung vu Familljen aus, déi Kanner ënner 6 Joer hunn? Gëtt do vläicht ugeduecht, generell d'Kannergeld z'erhéijen? Kann de Minister nach informéieren, u wat fir eng weider Piste säi Ministère schafft, fir d'Kanneraarmut ze bekämpfen? Merci. Merci, Madamm Morgenthaler. Dann huet den Här Minister fir Famill, Solidaritéit, Zesummeliewen an Accueil d'Wuert. Här Minister. Merci, Här President. Merci och der Deputéiert Nathalie Morgenthaler fir déi, fir déi Fro, déi mer d'Méiglechkeet nach eng Kéier gëtt, fir hei ze ënnersträichen, firwat mer déi verschidde Mesuren am Koalitionsaccord virgesinn hunn. Et ass eng Tatsaach, an dat gouf och ënnermauert an enger Etüd, déi 2022 presentéiert ginn ass, wou et drëms geet fir ze kucken, sinn déi verschidde Sozialleeschtungen, déi verschidde Prestatiounen, ginn déi duer fir de Budget de référence fir Eltere mat Kanner, sief et Koppelen, awer och Monoparentoe, fir déi ofzedecken oder net. A mer hunn do eng Rei Saache kënne feststellen, déi sech och am Koalitiounsaccord erëmspigelen. Dat eent, dat ass, dass mer, feststellen, dass et besonnesch bei méi eelere Kanner nach e Gain gëtt, wou ee soll opfänken, wat mer och am Koalitionsaccord virgesinn hunn, dass mer do wëllen nach als Regierung en Effort maachen. Eng Agenda an Detailer heizou kann ech Iech haut nach net nennen. Ech kann Iech awer vill méi soen, dass mer probéiert hunn, eigentlech vun Ufank un, fir dem Problem vun der Kanneraarmut entgéintzewierken. Dat hu mer konkret gemaach, andeems mer zum Beispill d'Wunngeld adaptéiert hunn. Mer hunn d'Wunngeld esou adaptéiert, dass ee 40 Euro zousätzlech pro Kand kritt, well mer wëssen, dass mer grad beim Wunngeld eigentlech déi sozial Schwächsten an eiser Gesellschaft erreechen. Dat sinn haaptsächlech déi, déi um Locatif sinn, déi net Proprietär sinn, déi hei ënnerstëtzt gi si vun der Regierung, wat dozou bäigedroen huet, dass eng Famill mat 3 Kanner bis zu 520 Euro de Mount ka kréien. Op där anerer Säit, wa mer vu Kanneraarmut schwätzen, da si mer ganz séier och bei de Familles monoparentauxen. An dofir hu mer och direkt ab dem éischte Januar d'nächst Joer nach eng Kéier e wichtegt Instrument, nämlech de Crédit d'impôt monoparental, hu mer an d'Lut gesat. Dee wäert dann 3.500 Euro bedroen. Mär hunn. D'Allocation de vie chère, e ganzt wichtegt Instrument an der Aarmutsbekämpfung, hu mer probéiert, net nëmmen d'Montanten an d'Lut ze setzen, déi wäerten d'nächst Joer ëm 10 Prozent an d'Lut goen, eng Energieprimm, déi verdräifacht wäert ginn, mee virun allem probéiere mer och schonn en Automatismus do erakréien, dee ganz wäertvoll ass, nämlech hu mer festgestallt, dass bei de REVIS-Bezéier, dass déi d'Konditioune bal alleguerten erfëlle fir d'Allocation de vie chère ze kréien, soudass mer hei en Automatismus kënnten aféieren, deen ab nächstem Joer scho gëllt, wat net nëmmen dozou bäidréit, dass d'Familljen déi Montant automatesch kréien, mee op der anerer Säit och déi Leit, déi eis um Terrain hëllefen, nämlech an den Offices sociauxen, dass se méi Zäit hu fir sech mat hire Clienten ze beschäftegen, well se vill Paperassen eben net méi musse maachen. Déi ganz Automatiséierung, déi ganz Vernetzung vun den Donnéeë, once only, der kennt de Projet vum Stéphanie Obertin, deen déposéiert ginn ass, wäert eis do och nach eng Kéier, nach eng Kéier hëllefen. An dann ofschléissend, nieft. deene ganz ville Mesuren, wéi zum Beispill de steierfräie Mindestloun och d'nächst Joer, dee mer wäerten och dann an der Steierklass eent hunn, den EGI, dee mer dës Woch wäerten hei pénériséieren am REVIS, wou 90 Euro zousätzlech wäerten wäerten automatesch ausbezuelt gi fir jiddereen, deen de REVIS kritt, och déi, déi just de Complément kréien, wou mer dann eigentlech och bei de Working Poor sinn, wou mer aktiv usetzen. Mir wäerte moar hei driwwer schwätzen. An op där anerer Säit ass et natierlech esou, dass mer och musse kucken, an dat ass och bei där Etüd erauskomm, dass, wann déi sozial Leeschtungen da benotzt ginn, dass et dann oft a bal an deene meeschte Fäll och duergeet. A mir wëssen, dass ganz vill Sozialleeschtungen et net duergeet. An dofir wäerte mer dann d'nächst Joer och de Guichet social en place setzen, deen eigentlech op 4 Achse berout. Déi éischt op enger physescher Plaz, wou Leit sensibiliséiert, orientéiert an informéiert kënne ginn, an dann och mobil Ekippen, déi erausginn op den Terrain, Telefonshotline an och iwwer eng digital Plattform. Dat sinn eenzel Instrumenter, wou mer konkret als Regierung probéieren, am Kampf géint d'Aarmut weiderzekommen. An dann nach ofschléissend, well ech gesinn, dass ech iwwer meng Zäit sinn, ass et, meng Riedezäit, muss ee preziséieren, muss ee preziséieren, ofschléissend, ofschléissend nach just vläicht och den nationalen Aktiounsplang, en Instrument, wat mer bis elo nach net haten, wou mer probéieren och bis Enn d'nächst Joer dann och en Instrument op d'Been ze setzen, wou mer konkret Mesuren ministère-iwwergräifend mat den Acteure vum Terrain ausschaffen, wat eis awer op kee Fall, an dat hunn ech probéiert an deenen éischte Minutten ervirzebréngen, wat eis net dru gehënnert huet, elo scho konkret mat den Aktiounen ze kommen an net op e Plang ze waarden, mee besser elo Aktiounen an de Plang ass herno e bësse manner, méi, e bësse manner voluminéis an dofir hëllefe mer geziilt deene Vulnerabelsten an eiser Gesellschaft. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci, Här Minister.